Veður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Leiðtogi. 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 Markmið. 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 Garður. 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 Veikur. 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 Heppni. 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 Vista. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Veður. Veður. Í gegnum. Í gegnum. Leiðtogi. Leiðtogi. Markmið. Markmið. Garður. Garður. Veikur. Veikur. Heppni. Heppni. Vista. Vista. Fara framhjá. Fara framhjá. Veltu. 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 Framundan. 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 Bróðir. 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 Uppgötva. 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 Uppgötva.
Umönnun. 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 Lögfræðingur. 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 Tapa. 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 Rannsók. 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 Banka. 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 Ríkur. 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 Veltu. Veltu. Framundan. Framundan. Bróðir. Bróðir. Uppgötva. Uppgötva. Umönnun. Umönnun. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Tapa. Tapa. Rannsók. Rannsók. Banka. Banka. Ríkur. Ríkur. Hættulegt. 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 Virkni. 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 Hjarta. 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 Fljóta. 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 Einmana. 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 Stuttermabolur. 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 Hvernig. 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 Benda til. Benda til. Benda til.
Benda til. Morgun. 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 Brútt. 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 Hættulegt. Hættulegt. Virkni. Virkni. Hjarta. Hjarta. Fljóta. Fljóta. Einmana. Einmana. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Hvernig? Hvernig? Benda til. Benda til. Morgun. Morgun. Brútt. Brútt. Menga. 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 Umferð. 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 Fáir. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Fortíð. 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 Ungfrú. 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 Blæs. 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 Súpa. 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 Sem. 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 Klúpurinn. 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 Menga. Menga. Umferð. Umferð. Fáir. Fáir.
Vegna þess að. Vegna þess að. Fortíð. Fortíð. Ungfrú. Ungfrú. Blæs. Blæs. Súpa. Súpa. Sem. Sem. Klúpurinn. Klúpurinn. Ský. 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 Benda. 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 Skæri. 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 Sjónauki. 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 Upplýsingar. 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 Flugmaður. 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 Forritari. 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 Bolti. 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 Grípa. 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 Ljóð. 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 Ský. Ský. Benda. Benda. Skæri. Skæri. Sjónauki. Sjónauki. Upplýsingar. Upplýsingar. Flugmaður. Flugmaður. Forritari. Forritari. Bolti. Bolti. Grípa. Grípa. Ljóð. Ljóð. Hávaði.
Ávaði. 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 Mjúkt. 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 Kvísla. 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 Muna. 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 Smáralind. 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 Hava. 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 Frau. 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 Rigningarlegt. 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 Mikilvægt. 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 Forrit. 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 Ávaði. Ávaði. Mjúkt. Mjúkt. Kvísla. Kvísla. Muna. Muna. Smáralind. Smáralind. Hafa. Hafa. Frá. Frá. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Mikilvægt. Mikilvægt. Forrit. Forrit. Halló. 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 Ferð. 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 Now. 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 Piano leikari. Piano leikari. Piano leikari. Piano leikari.
Krakki. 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 Engin. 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 Snjór. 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 Eyja. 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 Sólríka. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Halló. Halló. Ferð. Ferð. Ná. Ná. Píanóleikari. Píanóleikari. Krakki. Krakki. Engin. Engin. Snjór. Snjór. Eyja. Eyja. Sólríka. Sólríka. Nú þegar. Nú þegar. Heppin. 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 Þú. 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 Myrkur. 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 Bekknum. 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 Sjálfboðaliði. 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 Vinstri. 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 Góður. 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 Steikja. Steikja. Steikja.
Steikja. Stemma. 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 Pole. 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 Happen. Happen. Thu. Thu. Myrkur. Myrkur. Vaknum. Vaknum. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Vinstri. Vinstri. Góður. Góður. Steikja. Steikja. Stemma. Stemma. Pólu. Pólu. Hlið. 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 Í. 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 Selja. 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 Einfalt. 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 Vera. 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 Lexia. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Nap. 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 Skýstla. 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 Skál. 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 Hlið. Hlið. Í. Í. Selja. Selja.
Einfalt. Einfalt. Vera. Vera. Lexía. Lexía. Á meðan. Á meðan. Nafn. Nafn. Skýrsla. Skýrsla. Skál. Skál. Betla. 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 Fötu. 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 Umdæmi. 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 Gleyma. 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 Nótt. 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 Samskipti. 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 Eðli. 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 Lif. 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 Gott. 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 Framtíð. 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 Betla. Betla. Fötu. Fötu. Umdæmi. Umdæmi. Gleyma. Gleyma. Nótt. Nótt. Samskipti. Samskipti. Eðli. Eðli. Lif. Lif. Gott. Gott. Framtíð. Framtíð. Málið.
Málið. Málið. Málið. Athuga. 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 Fara. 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 Kona. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Markaður. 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 Fyrir. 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 Reykur. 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 Borga. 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 Setja. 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 Málið. Málið. Athuga. Athuga. Fara. Fara. Kona. Kona. Draga frá. Draga frá. Markaður. Markaður. Fyrir. Fyrir. Reykur. Reykur. Borga. Borga. Setja. Setja. Neitt. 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 Block. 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 Vanilla. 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 Þóku. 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 Þóku.
Framan. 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 Skokka. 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 Aðal. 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 Forseti. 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 Ferðast. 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 Neitt. Neitt. Blokk. Blokk. Venjulega. Venjulega. Þoku. Þoku. Framan. Framan. Skokka. Skokka. Aðal. Aðal. Forseti. Forseti. Ferðast. Ferðast. Skrifstofa. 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 Spurning. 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 Vondur. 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 Dugleir. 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 Flugtrekka. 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 Hamborgari. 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 Dýr. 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 Frægur. Frægur. Frægur.
Frægur. Þörf. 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 Lillý. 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 Skrifstofa. Skrifstofa. Spurning. Spurning. Vondur. Vondur. Duglegir. Duglegir. Flugdreka. Flugdreka. Hamborgari. Hamborgari. Dýr. Dýr. Frægur. Frægur. Þörf. Þörf. Lillý. Lillý. Vegur. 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 Fein. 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 Verslun. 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 Undarlegt. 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 Bókasafn. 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 Engill. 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 Hestur. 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 Tígristýr. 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 Þrettón. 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 Þjónusta. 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 Vegur. Vegur. Fein. Fein. Verslun. Verslun.
Underlegt. Underlegt. Bókasafn. Bókasafn. Engill. Engill. Hestur. Hestur. Tígristýr. Tígristýr. 13. 13. Þjónusta. Þjónusta. Hvítur. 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 Senda. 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 Sammála. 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 Réttgirningur. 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 Stað. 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 Staður. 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 Líka. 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 Stór. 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 Drykkur. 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 Hratt. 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 Hvítur. Hvítur. Senda. Senda. Sammála. Sammála. Réttgirningur. Réttgirningur. Stað. Stað. Staður. Staður. Líka. Líka. Stór. Stór. Drykkur. Drykkur. Hratt. Hratt. Ráðleggja.
Ráðleggja. Ráðleggja. Ráðleggja. Staðreynd. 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 Mistakast. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Íta. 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 Dæmi. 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 Láta. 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 Eiga. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Ásamt. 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 Ráðleggja. Ráðleggja. Staðreynd. Staðreynd. Mistakast. Mistakast. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Íta. Íta. Dæmi. Dæmi. Láta. Láta. Eiga. Eiga. Flýttu þér. Flýttu þér. Ásamt. Ásamt. Reikistjarna. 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 Era. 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 Fullur. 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 Meðan. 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 Meðan.
Sifjaður. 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 Passa. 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 Ráðgáta. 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 Gult. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Herra. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Eira. Eira. Fullur. Fullur. Meðan. Meðan. Sifjaður. Sifjaður. Passa. Passa. Ráðgáta. Ráðgáta. Gult. Gult. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Herra. Herra. Brenna. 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 Uppáhalds. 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 Örugt. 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 Klárt. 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 Sterkur. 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 Eigandi. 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 Hlaupandi. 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 Villtur. Villtur. Villtur.
Viltur. Hala. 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 Ljós. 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 Brenna. Brenna. Uppáhalds. Uppáhalds. Örugt. Örugt. Klárt. Klárt. Sterkur. Sterkur. Eigandi. Eigandi. Hlaupandi. Hlaupandi. Villtur. Villtur. Hala. Hala. Ljós. Ljós. Öryggi. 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 Borg. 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 Beint. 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 Upp. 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 Sap. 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 Rinsa. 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 Hækkaði. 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 Heiðarlegur. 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 Hlaupari. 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 Leika. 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 Öryggi. Öryggi. Borg. Borg. Beint. Beint.
Sapp. Sapp. Hreinsa. Hreinsa. Hækkaði. Hækkaði. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hlaupari. Hlaupari. Leika. Leika. Teiknimynd. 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 Ökumaður. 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 Verða. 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 Takk. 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 Kirkja. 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 Snofi. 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 Ástæða. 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 Ökutæki. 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 Dreki. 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 Heyra. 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 Teiknimynd. Teiknimynd. Ökumaður. Ökumaður. Verða. Verða. Takk. Takk. Kirkja. Kirkja. Snofi. Snofi. Ástæða. Ástæða. Ökutæki. Ökutæki. Dreki. Dreki. Heyra. Heyra. Vísindi. Vísindi. Vísindi.
Vísindi. Breyting. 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 Dagatal. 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 Hrista. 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 Sett. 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 Allir. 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 Við. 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 Fátækur. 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 Hringur. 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 Internetið. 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 Vísindi. Vísindi. Breyting. Breyting. Dagatal. Dagatal. Hrista. Hrista. Sett. Sett. Allir. Allir. Við. Við. Fátækur. Fátækur. Hringur. Hringur. Internetið. Internetið. Klerk. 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 Hundur. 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 Hérna. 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 Rúm. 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 Og. Og.
Og. Og. Æðislegt. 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 Próf. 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 Hunang. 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 Eldur. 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 Viðskipti. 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 Klerk. Klerk. Hundur. Hundur. Hérna. Hérna. Rúm. Rúm. Og. Og. Æðislegt. Æðislegt. Próf. Próf. Hunang. Hunang. Eldur. Eldur. Viðskipti. Viðskipti. Fyndið. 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 Án. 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 Saman. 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 Annar. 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 Rúta. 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 Bardagamaður. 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 Hressa. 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 Bardagi. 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 Heilbrigt.
Heilbrigt. Heilbrigt. Heilbrigt. Gerast. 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 Fyndið. Fyndið. Án. Án. Saman. Saman. Annar. Annar. Rúta. Rúta. Bardagamaður. Bardagamaður. Hressa. Hressa. Bardagi. Bardagi. Heilbrigt. Heilbrigt. Gerast. Gerast. Niður. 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 Þoka. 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 Stærð. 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 Vægt. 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 Heilsa. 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 Miði. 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 Banani. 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 Höfuðborg. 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 Erfitt. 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 Verkfræðingur. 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 Niður. Niður. Þoka. Þoka. Stærð. Stærð. Vægt. Vægt.
Hilsa. Hilsa. Miði. Miði. Banani. Banani. Höfuðborg. Höfuðborg. Erfitt. Erfitt. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Peninga. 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 Húsbóndi. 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 Kjóll. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Jörð. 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 Skoðunarferðir. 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 Drottning. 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 Leikari. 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 Úti. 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 Gráta. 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 Peninga. Peninga. Húsbóndi. Húsbóndi. Kjóll. Kjóll. Hér að framan. Hér að framan. Jörð. Jörð. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Drottning. Drottning. Leikari. Leikari. Úti. Úti. Gráta. Gráta. Listamaður. Listamaður. Listamaður.
Listamaður. Hæ. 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 Sápu. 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 Ótrúlegt. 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 Stoltur. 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 Alvöru. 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 Hlýða. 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 Fest. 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 Media. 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 Apne. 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 Listamaður. Listamaður. Hæ. Hæ. Sápu. Sápu. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Stoltur. Stoltur. Alvöru. Alvöru. Hlýða. Hlýða. Fest. Fest. Miðja. Miðja. Efni. Efni. Langt. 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 Skoðun. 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 Mála. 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 Yndislegt. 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 Veiði. Veiði.
Veiði. Veiði. Hringrás. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Bara. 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 Hiti. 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 Leita. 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 Langt. Langt. Skoðun. Skoðun. Mála. Mála. Yndislegt. Yndislegt. Veiði. Veiði. Hringrás. Hringrás. Í kvöld. Í kvöld. Bara. Bara. Hiti. Hiti. Leita. Leita. Koma. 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 Ofbeldi. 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 Elda. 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 Finnst. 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 Sjá. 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 Aftur. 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 Himinn. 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 Lána. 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 Skýjað.
Skíað. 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 Þjótt. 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 Koma. Koma. Ofbeldi. Ofbeldi. Elda. Elda. Finnst. Finnst. Sjá. Sjá. Aftur. Aftur. Himinn. Himinn. Lána. Lána. Skíað. Skíað. Þjótt. Þjótt. Tungl. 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 Trope. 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 Got. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kalkútt. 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 Annar. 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 Síðan. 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 Dýrst. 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 Hitastig. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Tungl. Tungl. Dropi. Dropi. Gott. Gott. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður.
Kalkut. Kalkut. Annar. Annar. Síðan. Síðan. Dýrst. Dýrst. Hitastig. Hitastig. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vel. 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 Erlendum. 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 Skaða. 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 Sapna. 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 Trúa. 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 Kaka. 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 Skordýr. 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 Til. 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 Kort. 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 Flugvél. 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 Vel. Vel. Erlendum. Erlendum. Skaða. Skaða. Safna. Safna. Trúa. Trúa. Kaka. Kaka. Skordýr. Skordýr. Til. Til. Kort. Kort. Flugvél. Flugvél. Sína. Sína. Sína.
Sýna. Endurvinna. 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 Fast. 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 Fella. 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 Velkommen. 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 Bygge. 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 Fri. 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 Kallkyns. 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 Bygging. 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 Fættur. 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 Sýna. Sýna. Endurvinna. Endurvinna. Fast. Fast. Fella. Fella. Velkomin. Velkomin. Byggja. Byggja. Frí. Frí. Kallkyns. Kallkyns. Bygging. Bygging. Fættur. Fættur. Náttúran. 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 Snjallt. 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 Vinnur. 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 Þurrt. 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 Vekkur. Vekkur.
Vekkur. Vekkur. Kasta. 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 Hált. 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 Stundum. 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 Borð. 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 Ennþá. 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 Náttúran. Náttúran. Snjallt. Snjallt. Vinnur. Vinnur. Þurrt. Þurrt. Vekkur. Vekkur. Kasta. Kasta. Hált. Hált. Stundum. Stundum. Borð. Borð. Ennþá. Ennþá. Skilaboð. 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 Hjálm. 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 Snjókarl. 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 Ég. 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 Hægur. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Björt. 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 Hætt. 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 Afsökun.
Afsökun. Afsökun. Afsökun. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Skilaboð. Skilaboð. Hjálm. Hjálm. Snjókarl. Snjókarl. Ég. Ég. Hægur. Hægur. Í burtu. Í burtu. Björt. Björt. Hætt. Hætt. Afsökun. Afsökun. Slaka á. Slaka á. Máltíð. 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 Leyndarmál. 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 Horn. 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 Tré. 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 Guð. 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 Atburður. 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 Miða. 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 Vísindamaður. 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 Klippingu. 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 Máltíð. Máltíð. Leyndarmál. Leyndarmál. Horn. Horn. Tré. Tré.
Guð. Guð. Atburður. Atburður. Miða. Miða. Vísindamaður. Vísindamaður. Klippingu. Klippingu. Blár. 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 Umhverfi. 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 Virðast. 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 Hlusta. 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 Gröf. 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 Hermaður. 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 Heil. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Kalt. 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 Sérstakt. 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 Blár. Blár. Umhverfi. Umhverfi. Virðast. Virðast. Hlusta. Hlusta. Gröf. Gröf. Hermaður. Hermaður. Heil. Heil. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Kalt. Kalt. Sérstakt. Sérstakt. Sjón. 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 Virðingu.
Virðingu. Virðingu. Virðingu. Nýtt. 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 Merki. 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 Hugrakkur. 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 Lifun. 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 Móðir. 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 Rafmagns. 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 Fótur. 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 Hlátur. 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 Sjón. Sjón. Virðingu. Virðingu. Nýtt. Nýtt. Merki. Merki. Hugrakkur. Hugrakkur. Lifun. Lifun. Móðir. Móðir. Rafmagns. Rafmagns. Fótur. Fótur. Hlátur. Hlátur.